User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. User alert. Landline connections are disabled. Passenger trap now exiting to the roof. User alert. Landline connections are disabled. Passenger trams are offline. User alert. Main reactor shut down in accordance with the... มึงนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆอีดอก User alert. Main reactor shut เปลี่ยน down. ยังไงวะไอ้ปืนหำดอเนี่ยนี่มันเป็นเลขหนึ่งเลขสองเนี่ย In accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. Get down! Negative contacts, Commander. Online. How may I assist you? Do you know why the reactor was shut down? I'm sorry, but I was offline at emergency guidelines. Turn off the heat and hope the cold puts whatever you unleash to sleep. Nice. What do I need to do to get the power back on? The valves to the helium-3 fuel line must be opened. This can be done at the controls on the reactor assembly proper. Tell me what happened here. I'm sorry, but I need a more specific query. That's all I need. Right? Very well, Commander. คือมึงไม่ประโยชน์อะไรอีดอก out. 'User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. พิเศษจอนจะมาชิงแชมป์ได้สิจอนเปิดได้ยังอ่ะ Minigel deployed. Engaging target. User alert. Main reactor shut down in accordance with Now entering main reactor. User alert.
Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart. Let's take them out. User alert. Manual restart required. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. Think we're good, Commander. โอเคปืนมันเป็นปืนแบบเบิร์สนะฮะมันจะแม่นก็จริงแต่ว่าออกช้าไปหน่อย User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment. โอเครีบตบรางวัลด้วยการเพิ่ม EXP ให้กูได้แล้วไอ้ยังแม่งเอาอะไรไม่ได้เลยกูกอบโกยอะไรจากที่นี่ไม่ได้เลยสเตมิน่าเกมเฮียนี่แม่งอย่างน้อยรู้สึกแม่งออกแบบมาพื้นที่ใหญ่ซะด้วย Connections restored. Processing new Tell me data. what happened here. I'm sorry, but I need a more specific query. That's all I need right Very now. well, Commander. Logging you out. แล้วอีดอกนี่มันไม่มีประโยชน์อะไรกับเราแกมไร้ประโยชน์ AI Negative contacts, Commander. โอเคเซฟตรงนี้
เข้าไปทุกครั้งกันบั๊กเซฟจะเป็น100เลยเนี่ยNow entering decontamination and transit hub. User alert. Loose contaminants in the decontamination chamber. Access to passenger tramways inadvisable. เดี๋ยวมาที่2 They're locked in. The door could be finessed. It appears. Control group, loosen them. They're in. Can't escape. Grab the tunnels now. We're sorry. The leads couldn't get to the struck. Without เอ one เลี่ยนชั่วอยู่ can. ใช้ตัวนี้แล้วกันมีลูกซองที่แรงกว่านี้ไหมเนี่ยชุดเกราะใหม่มีไหมมีแต่ชุดเกราะปัญญาอ่อนโอเคปืนกับปัญญาอ่อนดูอีพวกนี้กระลงหมาป้องกันความเสียหายชิวกุ้มใส่ตัวนี้ดีกว่าพี่โอเคสไนด์เดี๋ยวไม่ใช่ตัวนี้กูแต่งให้มึงฟรีๆเลยโอ้ยิงเป็นไฟให้ความเสียหายพิษเดี๋ยวเอาไปให้ที่ตัวเองสิให้ปืนกลความเสียหายพิษเนี่ยความเสถียรของอาวุธปืนลูกซองอันนี้ยิงออกมาเป็นไฟแล้วที่กูยาวความเสถียรของอาวุธความเสียหายความร้อนอัดไปเลยลูกซองมันต้องอย่างนี้แหละความเสถียรของอาวุธตามไปความร้อนไปเสียงอาวุธไม่ต้องใช้เฮียกูจะไปใช้ตัวอื่น He killed. ไม่ Himself. Because he was part of whatever happened here. Damn shame. God only gives you one life. Many Solarians believe in the wheel of life. Your people call it reincarnation. My people have a similar philosophy. เราต้องเปิดไอ้พวกนี้ก่อนเหยียบความเสถียรต่ำแม่งเสือกสูงอีก Online. Connected to subsidiary facilities. How may I assist you? What's this about loose contaminants? Dangerous biological. The tram station has been sealed in the interest of crew safety. Activation of the fail-safe plasma jets is recommended prior to... How do I activate the failsafe system? Controls for the fail-safe systems are located in the security checkpoint outside decontamination. User alert. The fail-safe system is currently inoperable. What would it take to get the decon failsafes operating again? There is a hardware fault in the controls. Unlock the decontamination. User alert. Contaminants are present within the decontamination chambers. Passage is not recommended. How do I get rid of the contaminants? The chamber... Unfortunately, the fail-safe system is disabled.
There is a hardware fault in the controls. That's all I need right Very now. well, Commander. Logging you out. ไอ้เหี้ย Online. Connected to subsidiary facilities. How may I assist you? What's this about loose contaminants? Danger. The tram station has been sealed in the interest of crew safety. Activation of the fail-safe plasma jets is... Override. Open the doors now. Very well, Commander. Releasing safeties. Proceed at your discretion. That's all I need right now. Very well, Commander. Logging you โอ out. เคแค่เปิดประตูนี่อีสัตว์ I'm a little busy here. มึงนี่จะโดนอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยอีห่าแหลกสลายไปซะ Perimeter clear. โอเคเรียบร้อย ผมอยากเซฟไงเพราะว่าเราแต่งปืนไปเยอะนี่สีสัตว์ไปมึงทำอะไรกันเนี่ยนี่บอดไม่งโง่จัดเลยเนี่ยมันก็มาสีสัตว์เปิดประตูไม่ได้หรือไงกูยังไม่พาอีก2 ตัวนี้มาละแม่งตายรัวๆไม่พอยังกระจอกอีเวนเปิดที่อะไรกูไม่ได้ซักอย่างเลยโอเค Departing Central Station. Destination, Rift Station. สถานี Rift Now arriving at Rift Station. อยู่กับ boy band Binary Helix Research Facility. โอเคเซฟไม่เซฟด้วยโอเคเซฟได้ละต้องเซฟบ่อยๆดูจากลวดลายการติดบันไดติดประตูมึงกูไม่ไว้ใจเกมมึงละดีสเปรย์ไปโอเคStand down. โอเคเซฟด่วนก่อนกันเหนียวเข้าคาซีน Sorry, we couldn't be sure what was on the tram. I'd do the same. What's going on here? Bugs. Zillions of them, coming up the tunnels from the hot labs. My team's been running on stems for days. Look, you're human and that's enough that I won't shoot, but I'd like to know who you are. My name is Shepard. I'm a Spectre. Huh. I won't look a heavily armed horse in the mouth. The aliens overran the hot labs last week. Only Han Olar got out, and he ain't all there anymore. The first we knew, the bastards were clawing into my command post. We had a lot more staff then. We've never seen anything like them. What do you know? I'm no xenobiologist. They're fast, vicious, and there's a hell of a lot of them. The board sent an Asari to clean up the mess. She went to the hot labs yesterday. We haven't heard from her since.
I'm not gonna let any of your people die. All I can do is hold out here and protect the civilians. There's an emergency elevator out by the trams. This card will let you activate it. Can take you down to the hot labs. Oh, and if you need any first aid, Dr. Cohen's downstairs in the med bay. You're certain the matriarch is still in the hot labs? She hasn't come back here. You came through Central Station, so she ain't there. Did the aliens come from inside the facility, or did they attack from outside? You want my personal opinion? Labs like that exist to do stupid crap that gets people killed. How are your people holding up? We weren't expecting the initial wave. They made it inside. We lost some good people. Those of us left are short-handed. We've kept order by long shifts and stems. I've got work to do. Yeah, I hear that. Hell! Man the perimeter! Go, go, go! Now it gets fun. Perimeter secured. Thanks for the help. Every few hours, a group comes up the tram tunnel. It's actually better since we locked down the elevator. I'll do whatever I can. I don't know why they keep throwing themselves against our defenses. Even animals should learn not to stick their noses where it hurts. โอเคเรียบร้อยเราเป็นคนดีว่าเป็นคนดีLet's go แถวนี้มันมีแต่แมงนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือเป็นลูกซองไว้แล้วกันลูกซองมันใช้ได้ดีกับไอ้พวกแมงโอ้โหมีขี้เผาวะเนี่ยดูมเหรออันนี้ดูมแล้วเนี่ยMy contract was up. I was going home. What? Sorry, I'll leave. อ้าวคุย Then I เอาเดี๋ยว return to ขอคุยกับเขาก่อนไอ้เชี่ยยังไม่ได้คุยเลยอะไรของมึงเนี่ยคุยก่อน What? You seem less upset at this situation than the others. That is one of the virtues of the meditation you interrupted. Do you know Matriarch Benezia? Why ask me and not your friend? Because I do not know anything about the matriarch. Then why would I? You're a member of the science teams? Recently transferred, yes. What do you do here? Molecular genetics. I specialize in biotic-enhanced allele-specific hybridization. Think you could translate that into galactic? It's a genetic thing. Forget it. That's all for now. Then Okay. I will return to my meditations. Uncertain. I welcome you. Cautiously, I am curious to know what you're doing here. I heard there were some problems up here. Furtively, I am concerned about the state of our guards. Many have been awake for days. For now, with forced cheer, I still have a limited supply of equipment to sell. นี่มันขายไรสาระอะไรกันมึงกำลังเปิดร้านเขาดูหน่อย Let's have a look. Regretfully, most of my มาโอ้โห70,000เรามีอยู่69,000นะฮะให้ระดับการป้องกันที่เพิ่มขึ้นเพิ่มบทลงโทษการเคลื่อนที่ที่ส่งผลต่อความแม่นยำของอาวุธโซลเจอร์ต้องได้รับการฝึกฝนเป็นพิเศษจึงสวมใส่มันได้ไอ้ยังแม่งขาย50,000แต่ชุดเกราะกูแม่งเหนือกว่ามึงเลยเนี่ยแค่ป้องกันเทคไอ้สัตว์มึงขายเป็นหมื่นเลยโกงกูละอันนี้เกราะหนักนี่มันตึงบวกเยอะอยู่แล้วแต่กระจอกนะของเรานี่ใกล้เคียงกับมันเลยนะถ้าไม่ติดว่าเราต้องใส่ให้คนอื่นนะ
ถ้าใส่ให้คนอื่นก็อันนี้แหละเป็นสไนเปอร์นะดีลของเราเยอะเลย34,000อุ้ยไว้เครื่องมืออเนกประสงค์ไม่มีรายการได้เลือกติดตั้งใบอนุญาตสำหรับซื้อนี้แล้วกันซื้อนี้มาด้วยโอเคมาอีเวนนี่สิเราไม่มีให้ติดตั้งไออุปกรณ์นั้นนะอีดอกมานี่ยังไงอีนี่มันใส่ได้เว้ยแต่เราใส่ไม่ได้โบนัสเทคคูลดาวลองดูมันน่าจะดี Science pukes. She just bug out and leave to die. Well, their fault anyway. Bug out. What? No! Sorry, I haven't had much sleep since the attack. Yeah, is there something you need? What sort of work do you do here? I can't say. I signed a non-disclosure agreement. If we survive, I'd like to keep my job. The location is terrible, but the pay is better than any other commercial lab. I'm looking for an Asari. Asari? Well, there's Dr. Ayalis over there. There's also our guest, Lady Benezia. Captain Ventralis might know where she is. I'll talk to you later. Remember to report any suspicious noises. Okay, ไม่สนใจ Hang on. This system is online and ready to provide emergency services. Think you could run that equipment for us? Certainly, Commander. One moment, please. What do you want? I didn't mean to bother you. No, you did nothing wrong. I'm just distracted. What happened to these people? They're suffering from a toxin. There was an accident. I have a non-disclosure agreement. I shouldn't discuss it with anyone outside of the company. But you're going to, because I might be able to help. And I'd like to think that the company finds our lives more valuable than their secrets. You know Mira, the VI for Peak 15? She handles the safety protocols for our experiments here. We reactivated her on our way through Central Station. That was you? I'm grateful. Until she came online, the automatic equipment wouldn't work. We lost the connection to Mira in the middle of an experiment and the quarantine failed. These three were exposed to a toxin, something we were working on. I understand your caution, but I need details. What you say won't go beyond these walls. It's a bioweapon, based on an exotic life form discovered on the frontier. They wanted something that could kill the creature. But there was no profit in something that kills one species on the frontier. We kept working on it and adapted it to affect more species. Thoros B is highly infectious, but can't pass from one person to another, like a biowar attack without a pandemic spread. Do you imagine that distinction makes this ethical? Militaries, governments, they'll get this kind of weapon one way or another, and we're trying to limit the damage. I know you can't see that. Is there a cure, Doctor? A treatment? Our first priority was getting it working. We were close to synthesizing an antidote when Mira went down. Our notes and equipment are locked in the quarantine labs. Captain Ventralis doesn't want to risk more contamination. I'll talk to him. Maybe I can convince him to let me try. I can't ask you to do this officially, but if you can do anything, I'd appreciate it. What will it take to get the cure for these people? The quarantine labs are near the science team's quarters.
Once you're in there, look for our notes. It should just be a matter of following our processes. Talk to you later. I hope you can do something. โอเคเรียบร้อย Let's go เราต้องทำการไปเอาข้อมูลนะเพื่อมาทำยารักษาตายหาตายหาฮีคุยกับฮีเนี่ย What's on your mind? แบบ What sort of work? I can't say. I signed. The location is terrible, but the pay is better than any other. I'll talk to you later. Remember to report any suspicious noises. กูต้องทำอะไรวะนึงนะเพื่อติดตามเธอออกจากสถานีที่รบกวนห้องทดลองโดยใช้ไฟฉุกเฉินระหว่างกีดขวางสถานีรถรางคุณจะอนุญาตเข้าสู่ห้องแลบกักกันคุณจะต้องขออนุญาตเข้าห้องแลบกักกันใครวะมาWhere did they come from? Were they in the lab? ไอ้มันห้องฟาร์มของฟาร์มไม่ได้สักอันเหี้ยกูควรจะปล่อยให้พวกมึงตายทุกคนเลยพวกมึงไม่เป็นฟาร์มกูทนไม่ไหวหรอกมันบอกว่าอยู่ทางนู้นเดี๋ยวผมลองออกไปดูกันถ้ามันไม่ใช่เส้นนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าตรงนู้นอีกรอบนึงก็ได้นี่ไงเดี๋ยวกวนตีนะเว้ย Something you need? I've heard about the problems in the quarantine lab. I'd like to recover the toxin cure. God, I wish we could help those guys. I really do, but we can't risk contamination now. สอบการเป็นอะไรกันนี่มาเสียงกันเถอะ We're not part of your defense plans. We're consuming extra rations, extra Medigel. Yeah, but you also have extra guns. All right, you want to gamble with your life, you're not under my command. I'll have the guard let you in, but he'll lock the door behind you. He'll run a full scan before he'll let you out. If there are any anomalies, you stay in there. Those are reasonable precautions. I'll radio ahead to let the guard know. Good luck. Okay. I've got work to do. You and me both. เราต้องเข้าไปในห้องสีแดงใช่ไหมแม่เจ้าห้องสีแดงอุปกรณ์เรายังกระจอกหมาอยู่เลยเดี๋ยวต้องหาวิธีฟาร์มแบบหนักๆหน่อยนะเราต้องเข้าไปในนี้ใช่ไหมมันดูเป็นห้องที่อันตรายที่สุดไปเข้าไป Warning. Watchdog protocol is active. กูยังต้องแห้งอีกเหรอกูได้การ์ดมาแล้วไม่ใช่เหรอวะอะไรเนี่ยมันบอกว่าให้เราไปห้องไอห้องหานี่มันอยู่เส้นนี้ปะชั้นล่างนี่ไงโอเคห้องนี้อีกเซฟก่อนเข้าไปแม่งเซฟผิดห้องไอเวนเซฟบ่อยๆจะได้ไม่ต้องเดินไกลเพราะอีหาพวกนี้มันตายแน่นอนนะอีดอกพวกนี้มีกูถึกอยู่คนเดียวรอบหน้ากูไม่เอามาเลยพวกจันไร You came to find out about them, didn't you? You mean those things out there? Yes. I'm the only survivor from the hot lab, you know. I need to know more about those things out there. About the Rachni? Rachni? That's preposterous. You're involved in this. What can you tell me?
They found it in a derelict ship. An egg. Waiting since the last battles. They brought it here. Shut up! God, you want to get us killed? I don't have any control over who lives or dies here. Do you? If you're gonna be crazy, be the quiet kind. Crazy? I'm sane. God, am I sane. I need to know everything about the Rachni. I told you all I can. We brought the Rachni back from the dead. In retrospect, a bad decision. How can I get into the maintenance area? A team lead would have access, like Dr. Cohen. How can I get into the maintenance area? A team lead would have access, like Dr. I'll be leaving now. Yeah. Okay. Gotta keep the mood light. I mean, if you don't laugh, you'll... yeah. นี่ห้ามเข้า You just have to. ไอ้เผาทุเรียนนี่มันเยอะจริงจังวะไอ้เผาทุเรียนนี่เยอะมากนะไม่รู้ว่าเขามาขายทุเรียนอะไรที่นี่ประตูต้องถูกซ่อมก่อนครับอีกไอ้ทุเรียน You're not part of the crew. I have Ventralis's permission to go in there. Yeah, he radioed. He also said you have to prove you're not contaminated to get out. You got a death wish? You should stand watches on the barricade. โอเคอันนี้น่าจะงานหินเซฟเลยอะไรอะเราได้แยกสารอุปกรณ์สูงสุดและสูงสุดใช้งานได้น้อยเกินไปหรือมากเกินไปจะทำให้เกิดผลเสียอันนี้ห้องฟาร์มอันนี้ห้องยาวางหมดแหละกูไม่สนโอเคเราต้องให้มันอยู่ระหว่างกลางนะอันนี้โอเคเริ่มผสมเอ้าทำไมดิพี่เครื่องเฮงสวยมันต้องกดอะไรเนี่ยมึงไม่ได้บอกกูเนี่ยเรียบร้อย Your mission ends here, Shepard. เอ้า What the hell? โอกาสอยู่ที่ไหนฆ่าเธอ What happened to Ventralis's man? I didn't have permission to come in. He got in my way. I was ordered to eliminate you should the opportunity arise. And here you are, trapped in this lab. Weapons free! เฮ้ยอีดอกบังอาจท้าทายกูเหรอบังอาจท้าทายกูเหรออีดอกดอกทองนะมึงคิดจะยิงกูมันยังเร็วไป72ปีแสงไงเจอลูกซองกูอยากเปลี่ยนสายยังเลยวะไอ้ที่มันเปลี่ยนสายได้ไหมวะอุปกรณ์คูเด็กซ์โหลดเซฟถ่ายรูปจริงๆถ้ามันเปลี่ยนสายได้ผมจะไปใช้สายลูกซองไอ้ที่มันโคตรแน่นเลยลูกซองยิงแบบจะเจาะนี่คือกระเด็นเลยนะว้าวพี่เราสิ้นชีพเก่งเหลือเกินมึงไงไอ้ห่าด่ากูนี่เป็นเรื่องเป็นราวเพราะมันออกมาจากที่นั่น You mean the
the inorganics the Asari had with her. Venezia brought them with her. I'll be leaving now. โอเค Yeah. มันบอกว่ามันออกมาจากที่นั่นไหนที่ไหนอะมั่วไปเนี่ยมั่วไปเนี่ยเสร็จแล้วก็ออกเสร็จแล้วใช่ไหมคุณหาวิธีรักษาแล้วก็เอาไปให้หมอนะฮะบอกคุณว่าพวกเขามาช่วยครับถูกประกันไหนได้เพราะเขามาจากพื้นที่ซ่อมบำรุงที่ถูกปิดโอเคเราต้องไปหาหมอก่อนโอ้ไอหมูอดบ้าอะไรนี่ไงเราต้องมีแว่นตากันลมนะเพราะว่าพี่ชัพเพิร์ดเราเนี่ยตาเป็นคนที่ตาแข็งมากนะแข็งโป๊กพี่แกไม่ค่อยเต็มใจในการกระพริบตานะเราต้องหาอะไรมากันลมไม่งั้นเนี่ยตาแห้งกันพอดีนะพี่เราไอ้บ้าเอ้ยไปรีบลงไปF5 เลยมา Is that the cure? You did it? มีชาวอัสริโจมตีผม That Asari scientist, the one in the mess hall, she just tried to kill us. Alestia? That's unbelievable. นั่นเป็นไป I don't know much about her. She arrived a month ago. One of the ผู้ถือ shareholders หุ้นคนหนึ่งพยายามพาเธอมาที่นี่ Let me guess. Saren the Spectre. Saren the Spectre Yes. ใช่ I think that was the name. I don't pay attention to the other research teams. Look, the guards, they've been more on edge since you got here. I think they were expecting you. And there are more labs in the back. The guards won't even let me back there. Just people with clearance. แค่คนที่มีใบอนุญาตเข้าสู่ชั้นบำรุงขอบคุณสำหรับคำเตือนเข้าสู่ขั้นตอนบำรุงรักษา What about the maintenance area? Do you have access to that? The maintenance area? Yes. Take my pass. But there's just snow back there. Let me see that file. An extension on Phelps' work? I thought he was on the right track. I can't thank you enough that... Oh, God, what a cliche. You saved their lives. Do you know that? Could you spare a few medical packs? They're worth their weight in gold up here. You didn't get these from me. Ventrolis wanted them saved for his people. I need to administer this. Thanks again. โอเคคนดี24ไงเราเป็นคนดีไงดูค่าความดีจะเต็มแล้วฉันเป็นคนดีนะ F5 ไว้ก่อนเผื่อมีสถานการณ์ฉุกเฉินมีปัญหาอะไรแล้วใช่ไหมเราต้องไปไหนต่ออันนี้คุณเกลี้ยกล่อมให้ด็อกเตอร์มอบบัตรผ่านให้คุณตอนนี้คุณสามารถเข้าไปในพื้นที่ซ่อมบำรุงที่ปิดสนิทใกล้กับห้องพักของนักวิทยาศาสตร์และห้องปฏิบัติการกักกันโอเคห้องนู้นใช่ไหมกูเข้าได้แล้วใช่ไหมในห้องเนี้ยกูอยากเข้ามากเลย Warning. Watchdog protocol is active. ไอ้เหี้ยมันจะให้กูไปห้องไหนวะเนี่ยไอเวนมีเป็นพันห้องเนี่ยกูคงรู้หรอกกูยิ่งโง่ๆอยู่เนี่ยอันนี้มันห้องพักอันนี้มันนี่อยู่ไหนวะก่อนเข้าไปในห้องซ่อมบำรุงใกล้กับห้องพักของนักวิทยาศาสตร์และห้องปฏิบัติการกักกันไอห้องข้างล่างนี่ใช่ไหมโอเคงั้นก็น่าจะเป็นไอห้องที่อยู่ทางขวาใช่ไหมไอเฮียแม่งวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแต่มันเป็นเควสหลักนะฮะที่เห็นวิ่งไปวิ่งมานี่คือเควสหลักไปเดี๋ยวกลับซิตาเดลได้เมื่อไหร่กูจะไปหาชุดใหม่ให้พวกมึงทุกตัวเลยพวกเวนฟางชิบหายพวกมึงกางเกงในกูยังแข็งแรงกว่าพวกมึงอย่างเงี้ยเนี่ยน่าจะห้องนี้นะยังไงเปิดละตอนแรกมันปิดอยู่ไงเซฟเลยกันเหนียวละเซฟใหญ่กันเหนียวนะฮะเซฟเล็กเอาไว้เล่นนี่ไหวอุ้ย
มันบอกว่ามีเควสอยู่โอเคน่าจะหมายถึงให้เข้าไปเฉยๆโอเคไปเข้าแม่งเลยกูไม่สนใจละต้องดูก่อนว่ามันเป็นพวกเอเลี่ยนเหล็กหรือเปล่าหรือว่าเอเลี่ยนเฉยๆเป็นเอเลี่ยนเฉยๆนะฮะเฮ้ยมึงอะซองนะอันนี้เป็นเอเลี่ยนเฉยๆนะไอ้ตู้พวกนี้ผมเปิดไม่ได้สักตู้เลยมันเซ็งเคร่งรอบหน้ากูจะเล่นสายเอนจิเนียร์แล้วถึงลูกซองไอ้ยี่ถืออะไรไม่ได้เลยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว ยืนโดอยู่ตรงนั้นกูเซฟไว้ก่อนละกันเหนียวแล้วตอนนี้ยืนโดดิอยู่ตรงนั้นตัวอะไรผมไม่รู้จักสิ่งที่พิเศษของการเป็นแม่มีพลังในการสร้างเพื่อความชีวิต turn it toward happiness or despair. Her children were to be ours, raised to hunt and slay Saren's enemies. I won't be moved by sympathy, no matter who you bring into this confrontation. ฉันจะไม่หวั่นไหวเพราะความเห็นอกเห็นใจไม่ว่าคุณจะพาใครเพื่อมาชนะในครั้งนี้โอ้โหนั่นไม่ใช่เหตุผลที่มาที่นี่คุณหมายถึงเรื่องของมึงเรื่องLiara's here because she wants to be, not because I asked her to. Indeed. What have you told him about me, Liara? What could I say, Mother? That you're insane? Evil? Should I explain how to kill you? What could I say? Have you faced an Asari commando unit before? Few humans. คอมโนอัสซาริมาก่อนหรือเปล่ามีมนุษย์กี่คนที่เคยเจอคุณจัดการผมไม่ได้หรอกนี่ I can't believe you'd kill your own daughter. I now realize I should have been stricter with her. เฮ้ยโอ้โหเจไดเอ้าชิบหายแล้วโอ้โหเราขนาดโดนจับยังตาแข็งขนาดนี้ลูกพี่สวยแล้วเราตาแข็งไปแล้วมึงอีดอกเฮ้ยจะเคยจับคนสองนี่ไงเสื่อมสลายเลยอะไรอีกอะยังไม่หมดอีกเลยเนี่ยไปไหนอะไปไหนอะมึงอย่าดูถูกปืนพกกูนะปืนพกกูแรงมากเลยนะกูบอกไว้ก่อนนะมึงจะยิงกูทำไมถูกปืนพกกลัวปืนพกกลัวปืนพกปราบมารในน้องปืนพกพี่มันเอาไว้ปราบมารอะไรเนี่ยโอ้นมล้นแล้วเจ๊เฮ้ยเอ้าระเบิดหมดอยากเจอวิชาปืนพกปราบมารเหรอลูกปืนพกเราเนี่ยเอาไว้ปราบมารเลยเนี่ยอีกทีไปกดดันมันไหนอีกตัวทำอะไรThis is not over. Saren is unstoppable. My mind is filled with his light. Everything is clear. เลนไนท์ดูเหมือนจะไม่เห็นด้วยของเซเลนคืออะไร
กองกำลังของคุณกระจอกมาก Start talking, Venezia. What's Saren's next move? I will not betray him. You will. You must listen. Saren still whispers in my mind. I can fight his compulsions briefly, but the indoctrination is strong. ทำไมผมต้องเชื่อคุณกับล้างสมองเซเรนกำลังควบคุมคุณอาจโจมตีอีกครั้ง Why are you able to break free of his control now? I sealed a part of my mind away from the indoctrination, saving it for a moment when I could help destroy him. It will not last long. Are you saying he brainwashed you? People are not themselves around Saren. You come to idolize him, worship him. You will do anything for him. The key is Sovereign, his flagship. It is a dreadnought of incredible size and its power is extraordinary. อันนี้เหรอ Sovereign เขาได้มาจากไหนเขาว่าไง Sovereign's not like other ships. Where did it come from? I cannot say. The Geth did not build it. Its technology is far more advanced than that of any known species. The longer you stay aboard, the more Saren's will seems correct. You sit at his feet and smile as his words pour into you. It is subtle at first. I thought I was strong enough to resist. Instead, I became a willing tool, eager to serve. He sent me here to find the location of the Mu relay. Its position was lost thousands of years ago. ตำแหน่งของมันหายไปเมื่อหลายพันปีก่อนคุณสูญเสียรีเลย์ได้ยังไง How does something that big go missing? 4,000 years ago, a star nearby went supernova. The shockwave propelled the relay out of its system, but did not damage it. Its precise vector and speed are impossible to determine. As millennia passed, the nebula created by the nova enveloped the relay. It is difficult to find any cold object in interstellar space, particularly something swathed in hot dust and radiation. Someone on Noveria found it? 2,000 years ago, the Rachni inhabited that region of our galaxy. They discovered the relay. The Rachni can share memories across generations. Queens inherit the knowledge of their mothers. I took the location of the relay from the Queen's mind. I was not gentle. Why does Saren need the Mu relay? He believes it will lead him to the conduit. I would tell you more if I could, but Saren did not share his counsel with me. I was merely a servant to his cause. How did the Rachni find it? They searched, patiently. They are territorial creatures, driven to close any possible way into their systems. ผมเสียใจกับการกระทำผมต้องการข้อมูลนี้ให้ผม You can still make it right. Give me the information. I was not myself, but I should have been stronger. I transcribed the data to an OSD. Take it, please. Knowing the relay's coordinates is not enough. Do you know where he planned to go from there? Saren wouldn't tell me his destination. But you must find out quickly. I transmitted the coordinates to him before you arrived. You have to stop me. I can't. His teeth are at my ear. Fingers on my spine. You should. Oh, you should. Mother, don't leave. Fight him. You've always made me proud, Liara. ยิงสมองตัวเอง Die. ชิบหายละ
เอ้ากูเอาแผ่นค้างเน้นกบาลเลย I cannot go on. You will have to stop กู him, ต้องหยุดเขา Shepard. Hold on. ทุกคน We've got energy. Maybe we can. No. He is still in my mind. I am not entirely myself. I never will be again. Mother. Good night, little wing. I will see you again with the dawn. No light. They always said there would be a... มึงไม่โกรธกูเหรอกูยิงอัดกระบาลแม่มึงเลยนะ กูยิงอัดกระบาลแม่มึงเลยนะโอ้โหได้มา3,000เรียบร้อยอุ๊ยกูยังไม่ได้เซฟเลยมาเฮ้ยหลังอีนั่นมันจะกระดิกอยู่เลยไม่เอาว่ะอะไรลูกพี่โอ้โหวันไรแล้วฮะงานนี้โอ้ผีเข้าผีเฮี้ยนอุ้ยทำไมไม่ยิงอ่ะชิปหายแล้วเจ้าคนนี้ทำหน้าที่เป็นเสียงให้กับเราไม่สามารถร้องเพลงได้ใช่ในที่ต่ำแห่งนี้ Not in these low spaces. หมายความว่าไงร้องเพลงกูยังไม่ร้องสักเพลงเลยผมไม่เข้าใจคุณทำไมคุณยังไม่ตายบอกว่าคุณเป็นใคร Musics? เสียงเพลง What? Your way of communicating is strange. Flat. It does not color the air. When we speak, one moves all. This is going to be a fun conversation. มันน่าจะหมายถึงคลื่นวิทยุเราหรือเปล่าแม่ We sing for those left behind. The children you thought silenced. เอเลี่ยนควีนเราคือแร็กไนท์คุณกำลังควบคุมอาซาริมันเป็นผู้นำคุณอยากจะคุยต้องรีบๆหน่อย How are you speaking through her? Our kind sing through touchings of thought. We pluck the strings, and the other understands. She is weak to urging. She has colors we have no names for. But she is ending. Her music is bittersweet. It is beautiful. The children we birthed were stolen from us before they could learn to sing. They are lost to silence. And their suffering, they cannot be saved. They will only cause harm as they are. เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาหมายถึงอะไรเนี่ยกูยังไม่รู้เรื่องไอ้แมงกุจิ I don't understand. Why are your children killing people? These needlemen, they stole our eggs from us. They sought to turn our children into beasts of war, claws with no songs of their own. Our elders are comfortable with silence. Children know only fear if no one sings to them. Fear has shattered their minds. I understand. A child left alone in a closet until she is 16 would not be sane. ถ้าคุณแน่ใจอย่างนั้นผมจะตามที่คุณขอผมจะฆ่าพวกเขาอย่างสนุกสนาน If you're sure they can't be saved. It is lamentable, but necessary. Do what you must. Before you deal with our children, we stand before you. What will you sing? Will you release us? Are we to fade away once more? Commander, I don't trust this thing. We know its kind are killers. The tank is rigged with acid. I recommend using it. They made a mistake. They let the Krogan go too far. This is a chance for us to atone. She has done nothing to us. Your companions hear the truth. You have the power to free us.
or return our people to the silence of memory. โอ้โหมันจะให้เราตัดสินใจแผนของคุณการอยู่รอดของคุณ If I let you live, ถ้าผมปล่อยไว้ให้ would คุณ you attack other races again? No, I do not know what happened in the war. We only heard discordance, songs the color of oily shadows. We would seek a hidden place to teach our children harmony. If they understand, perhaps we would return. Are you a survivor from the war? A clone? We do not know. We were only an egg, hearing Mother cry in our dreams. A tone from space hushed one voice after another. It forced the singers to resonate with its own sour yellow note. Then we awoke in this place, the last echo of those who came out from the singing planet. อะไรวะเนี่ยมึงอุปมาอุปไมยผมจะปล่อยคุณผมจะไม่ฆ่าคุณคุณต้องตายที่นี่ด้วยน้ำมือของผมอุ้ยอะไรอ่ะยังไม่ได้เซฟเลยอ่ะจะปล่อยกับคุณ I won't destroy your entire race. You'll go free. There's a reason their kind were hunted to extinction. It's better to be safe than let a dangerous race loose. ไม่ใช่เลยนะทุกคนที่เป็นนักฆ่าเพราะอาจเป็นไม่ใช่แข็งแกร่งตอบยังไงดีTheir kind? Interesting choice of words, Chief. I don't want to trust the safety of my little sisters to this alien. It's better to be sure. You will give us the chance to compose anew. We will remember. We will sing of your forgiveness to our children. คือหลอกกูฆ่าวะเนี่ยคนดีไงคนดีสีสังคมมึงหลอกกูปะเนี่ยโอ้ยคนดี24โอเคแสดงว่าเราตัดสินใจถูกนะโอเคเป็นไงยี่เป็นคนดีไงนางเน้นความดีเน้นความดีแปลว่าเน้นความดีอะเรียบร้อยเราต้องไปไหนต่อให้ตำแหน่งวางแผนโอเคเพราะว่าแต่ยังมีปัญหาเรดไนท์ในห้องเราต้องฆ่าลูกหลานมันนะฮะแต่ว่ามันบอกว่าฆ่าได้ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันกลายเป็นพวกเด็กเหี้ยแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวกูฆ่าให้ผมเป็นคนดีฉันเป็นคนดีนะต้องไปห้องนี้อ่ะห้องนี้มันปิดแล้วงั้นต้องไปอีกห้องไปผู้ขี้ไปกันหมดแล้วนะฮะเซฟผือก่อนห้องนี้ใช่ไหมอีนี่มันก็ไม่ไว้ใจเอเลี่ยนเนาะแบบมึงไอ้เชี่ยที่อยู่ข้างๆมึงนั่นก็เอเลี่ยนเนี่ยนะมึงด่ากลางไอ้เบนไอ้ที่อยู่ข้างๆนั่นก็เป็นเอเลี่ยนนะมันเป็นพวกเรานะมึงด่าจะไม่เหลือชิ้นดีเลยอีเบนเนี่ย
เซฟก่อนกันเหนียวละกูว่ามันต้องมีอะไรมึงนั่งเติร์กไลท์อยู่ตรงนั้นมันต้องมีอะไรกูถึงได้หยิบไอ้นี่ขึ้นมาไงพี่ทำอะไรอยู่พี่ทำอะไรครับ Are you here to secure the situation? โอเคไหมเป็นสเปกเตอร์ How are you holding up? You must listen to me. If we do not contain our หากเรา mistake, ไม่จัดการกับความผิดพลาดนี้พวกเขาจะทิ้งระเบิด stations. ใช่นี่ You รบ understand? ผมเข้าใจใช่ไหมคุณปล่อยพวกมันออกมา You let these things out? I am only following the orders. Binary Helix found an egg. It was on a derelict ship, thousands of years drifting. This was Ragna's ship. Inside they find many eggs in cryogenic suspension. ไข่โบราณมากเพราะเขาฟักมัน A 1,000-year-old egg hatched? Yes. Very tough to be so long frozen. That it survived the centuries. This is miraculous. I'm not sure I would qualify this as a miracle. Binary Helix planned to clone Ragnar, mass produce them, create an army. But when they get here, they find this egg is not a common Ragnar. It is a queen. After she lays eggs, they move her to Rift Station. They are thinking that without her, they can raise the babies to be obedient. Hold on. Don't you need a male to get eggs? Queens are born carrying the genetic code of their fathers. Eggs are carried away from the colony to hatch alone. Queens can lay eggs in hours and have a colony in days. This is how they spread so quickly. Separating them from their mother didn't work. This was exactly the wrong thing to do. I am thinking that without a queen, Ragnar do not develop properly. Her mind is shaping theirs. These Ragnar are uncontrollable. Then all we need to do is bring her here. No, I am sorry, but this will not work. These Ragnar are beyond saving. It is a sad thing, but they must be euthanized. I am thinking that the neutron purge must be set off. I'm not familiar with the purge system. It creates bursts of neutron radiation, kills everything within the station. Things beyond get genetic damage of varying degree. Once the purge is armed, we'll have to fight our way out. Give us a minute to patch up and rearm. Sure. I wait here. I am not so much good for searching now, yes? Mother always said I would meet. เซฟ เซฟบ่อยๆ โอเค let's go ไปฮะเราต้องไปฆ่าไอ้พวกตัวอ่อนทั้งหมดนะฮะไอ้พวกที่เป็นเอเลี่ยนนะฮะโอเค Connecting. I have full access to the facility and am at your disposal. ระเบิดนิวตรอน I need information on the neutron purge. The neutron purge is a fail-safe system installed within the isolation 2 area. In the event of irretrievable containment loss, it is used to resolve the situation. เริ่มการระเบิดนิวตรอนต่อปัญหาฟังเหมือนจบแล้ว What exactly does this thing do? The purge is a neutron burst weapon. 2 volumes of fissionable materials are brought together to form a critical mass. Most of the energy is released in the form of high-speed neutrons. This radiation is instantly lethal to any known form of life within 500 meters. We would be wise to avoid touching any controls without reading the instructions. It's always a good idea to RTFM, Doctor. To what? ไอ้เหี้ยมึงจะทะเลาะกันดิเหรอพวกชิบหาย Are there any survivors in here? Lady Benezia, an executive secretary of Binary Helix, is on the operations deck. There are no other living crew members within the lab structure. Okay. We're moving on. Logging you out, Commander. ต้องไปทางไหนเนี่ยเซฟกันตายแล้วนะคือมันจะแบบให้เราจุดระเบิดแล้วนะเกิดจุดระเบิดแล้วกูหนีไม่ทันกูบึ้มบ้อมซิมเบ้ดิ Online. How can I help you?
Activate the neutron purge. I'm sorry, but I can't do that without proper code authorization. ลองมั่วๆเผื่อฟุก Sic semper ter... เฮ้ยเหี้ยไม่กูไหว That is not the correct code. Please report to security for arrest and interrogation. Who would have those codes? Director of Operations Yaroslav Tartakovsky or any executive officer of Binary Helix. We're moving on. Okay. Logging you out, Commander. เราต้องไปหาระเบิดนิวตรอนใช่ไหมคุณต้องมีคีย์การ์ดเพื่อติดตั้งผู้บริหารถ้ากูจะรู้ไหมเนี่ยผู้บริหารอยู่ไหนเนี่ยที่เฮ้ยไอ้ฮัมผู้บริหารอยู่ไหนเนี่ยการระเบิดต้องทำยังไงขอเวลาเราสักครู่บอกว่าต้องระเบิดยังไง I'm not familiar with the purge system. It creates neutron radiation, kills everything within the How do we set off the purge? Arming controls are nearby. All you do is insert the key. Then I will give Mira. Hey! Oh! ไอตัวอัปเปรแม่งเอ่ยแล้วจะไปกันยังไงเลยทีนี้โอเคเรามีคีย์การ์ดละศูนย์ปฏิบัติการใช่ไหมOnline. How can I help Activate the neutron purge. I'm sorry, but I can't do that without proper code. Who would have the code? Director of Operations Yaroslav. Logging you out. นั่นแสดงว่าต้องไปไอ้ห้องนั้นกลายเป็นเดสเปซแล้วตอนนี้กลายเป็นเดสเปซเรียบร้อยภารกิจแต่เราต้องเช็คก่อนนะเช็คบ่อยๆเช็คบ่อยๆว่าผมไม่แน่ใจคุณมีรหัสที่จำเป็นในการระเบิดที่เหลือแค่3เวลานับถอยหลังโอเคเราได้ระเบิดเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวกูเซฟก่อนไปเซฟข้างในรุ่นดีกว่าตอนนั้นนี่จะได้ไหวโอเคอีสัตว์มึงพร้อมนะได้เวลาหนีห่างจุดตื่นเฮ้ยดาว Online. How can I help you? Activate the neutron purge. I'm sorry, but I can't do that without proper code authorization. Code input 875-020-079. Code Omega. Local execution. Verified. Code Omega execution in 120 seconds. ปันไลวิ่งแล้ววิ่งแล้วใครจะอยู่ก็อยู่แล้วกูไปเลยใครจะอยู่สู้เรียบร้อยโอเคเสร็จแล้วใช่ไหมภารกิจเสร็จสิ้นคุณเอาชนะเนี่ยกำจัดเม็ดไนท์ฮอสไลท์แล้วออกจากสถานีด้วยรถรางของคุณโอเคเรียบร้อยจ้ะยังไงรถรางของฉันกูมาละไปได้เวลาออกจากสถานที่เวรตะไลนี่สักทีจริงๆถ้าฆ่าพวกมันได้ก็น่าจะได้ของนะแต่ว่าก็ต้องกะเวลาด้วยเผื่อเราไม่ทันนะแล้วก็เผื่ออีหาพวกนี้ตายโดยเฉพาะอีมนุษย์เนี่ยบางชิบหายมึงใส่ในชุดมือ2กูเนี่ยเฮ้ยขี้ลืมเซฟ What's our next move, Commander? Head for the new ต่อผู้ relay. วิชาการมุ่งหน้าไปอย่างเร็วขนาดนั้นไม่นั่นไม่ใช่ประเด็น The Mu relay could link to dozens of systems.
Unless we know exactly where Saren's going, we'd just be wasting our time. The commander is right. We cannot rush off blind. We still need to learn more about Saren. Who put you in charge? Did the commander resign when I wasn't เอ้า looking? เหี้ยทะเลาะกันแล้วผมยังวนนะฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย We're all on the same team here, Williams. She's just trying to help. Sorry, Commander. This is a tough mission. We're all on edge. Everyone go get some rest. Crew, dismissed. Novaria report is away, Commander. You want me to patch it through to the Council? เราต้องรายงานไหมเนี่ยPatch him through, Joker. Setting up the link now, Commander. Is this report accurate, Commander? You found Rachni on Novaria? And then released the Queen. Do you have any idea what you've done? How many generations until เรียกกูมาดาเรียกกูมาด่าเหี้ยคนเรา This Queen is different. She understands why her kind had to be wiped out last time around. I hope you're right, Shepard. My children's children will pay the price if you're not. We'll be waiting for your next report, Commander. โอเคเชยเรียกว่าโดนด่าเลยกูเหี้ยเป็นคนดี2เชยเดี๋ยวต้องถาม Google แล้วว่าถ้าถามไอ้พวกนี้บ่อยๆมันจะเป็นยังไง Yes, Commander. ไม่ Carry on, Presley. ไปทำงานของมึงมาเดี๋ยวเราต้องคุยกับลูกน้องเราด้วยนะฮะเพราะว่ามันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะเราก็คงต้องไปนั่งคุยอีกแล้วแต่ก็ไม่น่าใช้เวลานานมากนะก็เหมือนเดิมกูต้องคุย glad to be off of Novaria. I don't know which was worse, the cold or the corporations. One will freeze your balls off, the other will sell them out from under you. With all due respect, Commander. I have to go. All right, see you. ไปมันคุยเล่นได้นะฮะเราคุยเล่นๆไปอันนี้เราต้องไปคุยกับพวกไอ้ที่มันทะเลาะกันเมื่อกี้เนี่ยทำไมมึงจะแย่งกูไม่ได้นะพี่รู้ว่าพี่หล่อเกินห้ามใจแต่น้องไม่ควรจะแย่งสุดหล่อกันอย่างนี้มันไม่ดีหัวใจมันหวั่นไปมันต้องคุยกับหมอหรอกคุยพี่มาคุยเฉยIf you are here to talk about Benezia's death, you need not bother. She brought it upon herself. Don't pretend it doesn't bother you. She was your mother. She was. But she was not. I prefer to remember Benezia as she used to be, before she was corrupted by Sovereign's power. ของเซเวรินเธอยังอยู่กับคุณThe best of your mother lives on in you. Her determination, her intelligence, her strength. That is kind of you to say. I appreciate your concern, but I am fine. Benezia chose her path, just as I have chosen mine. I am with you until the end, Shepard. Maybe we could pick up where we left off. You were telling me about your interest in the Protheans. Actually, I think I was talking about my interest in you, and making a fool of myself in the process. As I said, I am not used to dealing with people, especially humans. I did not really know much about your species when we first met, Shepard. I found it hard to take humanity seriously. Your kind always seemed so rushed and high-strung. เรามีอายุสั้นแล้วตอนนี้ล่ะ Well, we don't have the luxury of time. And the Asari can live for 1,000 years. We're lucky if we hit 150. เราโชคดีมากถ้าเราอยู่ได้ That is true. At first I thought that was a weakness of your species. After spending time with you and your crew, however, I think it may actually be an advantage. You humans are creatures of action. You pursue your goals with an almost indomitable determination. It is an admirable trait, but also an intimidating one. You're scared of us? Unfortunately, the rest of the galaxy sees humanity as something of a bully. You run over anyone in your path to get what you want.
It is up to people like you to change their minds, Shepard. ที่เปลี่ยนความคิดของพวกพวกเรา Shepard I'm doing the best I can, Liara. There is a reason the Council chose you to become a Spectre. They saw something special in you. The best of what humanity has to offer. I looked into your history. I know what happened on Akuz. The fact that you survived shows a remarkable strength. ไอ้เชี่ยมันอ่านโปรไฟล์แล้วแต่กูจำไม่ได้แล้ว กูไปรอดตอนไหนกูสามารถทำได้ You didn't need to go behind my back. I would have told you whatever you wanted to know. I apologize, Commander. After our last conversation, I was afraid I would say something stupid again. I wanted to know more about you. To understand what made you into the man you are. There is something compelling about you, Shepard. ผมอยากเชื่ออย่างนั้น Are you sure you're interested in me? Or is it my visions of the Protheans? I admit, your connection to the Protheans had something to do with my initial interest, but it has grown beyond that. You intrigue me, Shepard, but I was not sure if it was appropriate to act on my feelings. I thought there might already be a relationship between you and Chief Williams. ฉันคิดว่าอาจจะมีความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับหัวหน้าหน่วยวิลเลียมแล้วไม่ได้ซีเรียสอะไรเป็นเรื่องส่วนตัวคุณเป็นเอเลี่ยน ต้องตอบอะไรเนี่ยอันนี้แล้วกัน I care about Ash a lot. I thought so. Still, I feel as if there is also some attraction ฉัน between รู้สึก us, ว่า Shepard. ว่ามีแรงดึงดูดบางอย่างระหว่างเราเชพเพิร์ดมันมีผมแค่อยากเป็นเพื่อน กูคิดผิดแล้วอ๋ออีนี่มันจะเอาเรา อีนี่มันจะเอาเราเนี่ยกูแทงไปนี่ขี้เกลือไม่ติดดวงมาด้วยเนี่ยผมแค่อยากเป็นเพื่อนอยากเป็นเพื่อนเฉยๆ I'm not interested in you in that way, Liara. This is very embarrassing for me, Commander. Please, let's talk about something else. I should go. Goodbye, Commander. ก็อยากเป็นเพื่อนเฉยๆอ่ะอย่าคิดเกินเลยเจ๊เพื่อนก็ส่วนเพื่อนเจ๊เลยเถิดนะไม่ได้นะเขาเรียกว่าเฟรนด์โซนนะจ๊ะเรียนรู้ไว้ด้วยแม่นางตัวฟ้าเดี๋ยวรอบหน้ามึงต้องไปกับกูไอตัวแดง What do you want, Shepard? ไม่มี Nothing. Suit yourself. Oh, before I go, you said you're serving with Commander Shepard now? We saw him on the news here. He's cute. น่ารักมากเราเจอกันนะครับพี่แน่ๆ Tell me you didn't hear that. บอกฉันนะว่าคุณไม่ได้ยิน Afraid I did. เกรงว่าจะได้ยินชัดเลย Oh, shoot me now. One of my sisters. That's Sarah, the youngest. What's up? You didn't come by to eavesdrop on family matter. คุณไม่ได้มาที่นี่ครอบครัวผมไม่ได้ตั้งใจดูแลมารยาทของคุณให้ดี Your family seems to be important to you. Yeah, we've always been close. Me and my sisters especially. With Dad on duty so much, I had to help Mom raise them. เนื่องจากพ่อต้องเข้าเวรครับจำสิ่งที่คุณเคยใช่มีเสน่ห์ I was an only child, but I get the idea. At least one of my parents was always on duty. Yeah, military families, eh? With schedules like that, it's a wonder we ever have kids anymore. Things were tense between Sarah and me for a while. Then we bonded. Sounds like a story. Feel like sharing? Sarah got herself a boyfriend who wanted to go faster than she did, Mike. I didn't think he was a bad kid, just pushy. Lynn would send me these worried vid mails, and I'd tell her to relax. เขาแค่เรียบร้อยวิดีเมคืออะไรวะเฮียกูไม่รู้จักไม่น่าหมายความว่านะแล้วเราก็บอกให้เธอใจเย็นมีบางอย่างเปลี่ยนไปเด็กผู้ชายยังเป็นเด็กผู้ชายอันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ Where were you when this was going on? I was on active duty. Sarah's graduating high school this year. This was only a couple of years back. They were on Amaterasu. At the time, I was assigned to Chernobog. Same cluster, but a dozen LY away. Close enough to talk regularly, too far to make it back in an emergency. I couldn't afford a fast packet flight.
If he really liked her, he wouldn't be pushy. Yeah, of course. If he didn't ask at all, I'd wonder if he thought Sarah was ugly. Damned if you do, damned if you don't. Mike thought they'd go for a romantic walk in the woods, because he figured it was past time they did the deed. She levered Mike face first into a tree and left. Didn't have a scratch on her. Good thing Mom and Dad had us all learn some kind of self-defense. I took emergency leave and walked Sarah to school for a few days. You traveled all the way home to walk your sister to school. It was only a dozen light years, like a day's cruise. It's not like I was going to Earth or something. My last day out, Mike was waiting for us. Sarah had told her friends, so everyone at school knew what he did. He wasn't happy. I wanted to snap him in half, but Sarah gave me this look, this, let me handle it, I need to do this alone look. She kept her cool, God bless her, as he screamed in her face. She just let him vent. Then he tried to punch her. I swear, she just flowed around him. Next thing I knew, he's face down on the sidewalk, and there's blood everywhere. That's unbelievable. Sarah must be as good as you. Better. I'm more or less a straight-up puncher. When he swung, she wasn't there anymore, and he fell. She helped him stop the bleeding and had me call an ambulance. She told the paramedics he fell. Before they took him to the hospital, Mike touched Sarah's arm. I thought he was gonna end up on the ground again. But he hung his head, whispered, "I'm sorry," and started crying. And she hugged him. The Williams women are a decisive bunch, Commander. We do things when we're ready. Not before, not after. Your sister's something else. But you didn't mention your father at all. Was he on deployment? Dad always wanted to serve in space, but he wanted us to have real ground under our feet. He'd say, space is beautiful, but you can't raise a family there. I cannot rest from travel. I will drink life to the lees. All times I've enjoyed greatly, have suffered greatly, both with those that loved me and alone. For always roaming with a hungry heart, much have I seen and known, cities of men and manners, climates, councils, governments. I didn't know you liked classical literature. Ulysses was my dad's favorite poem. Every time he shipped out, he recorded me reading it. He had a dozen versions when he retired. Does he still like it? I sure hope so. I read it to his grave every time I go home. Dad passed on a few years back. He's probably still watching, though. So behave. จากชีวิตหลังความตาย You mean from wherever we go after death? Dead on, Skipper. He's with God now. That's not a problem with you, is it? That I believe in God? ผมก็เชื่อเหมือนกัน เก็บไว้ให้ตัวเองเขาเป็นคนคลั่งศาสนา ไม่ใช่เรื่องที่ผมจะตัดสินมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อพระเจ้านู่นนี่นั่นนะ You know that old saw, there's never an atheist in a foxhole? ไม่มีผู้ไม่เชื่อในพระเจ้าเนี่ย Yeah, I guess you have. I've met a few people who are really อีนี่พูดเยอะเนี่ยกูจะไปข้างหลังนู่นกูไม่ได้ไปกูติดอยู่กับมึงเนี่ยแล้วกูก็ข้ามไม่ได้ด้วยเป็นเนื้อเรื่องอีเวน Hello, have you people looked out the window? How can you look at this galaxy and not believe in something? I should get back to my duties. Didn't mean to take up so much of your time. What's your opinion on the last mission? You mean the Rachni, right? Like I said, the Rachni are dangerous. They proved that 2,000 years ago. I think it was a mistake to let them go. But that wasn't my call to make. It was yours. If you haven't talked to Dr. Tassoni, you probably should. She just lost her mom. That has to hurt. Just saying, Skipper. We'll talk later, Williams. Okay. Looking forward to it, Skipper. เรียบร้อยไงลูกพี่ Commander, good to see you. You've been with CSEC a while. Well, not as much. I bet you. That case was a bit disturbing. What happened? We usually get a few of those, but not the numbers I was seeing. We weren't sure. But this case wasn't that clear-cut. Turns out. So I went to his lab hoping to find evidence of cloned organ development. But there was nothing. You're kidding, right? Why would anyone want Krogan testicles? Some Krogan believe that testicle transplants can ผู้ increase ชาย their สามารถ virility, เพิ่มความเป็น counteract ชาย the ได้ effects of the ถูก genophage. It doesn't work, but that doesn't stop them from buying.
They'll pay up to 10,000. ครบชุดก็40 That's 40,000. โอ้ไข่มึงแพงยังวะ Somebody's making a killing out there. What did you do about the geneticist? I brought in some of his employees for interrogation to see if while I was interviewing one of them, I came across something suspicious. You mean Oh, that was our big break. These people weren't just Dr. Salion's employees. They were tested. He was growing. Sometimes an organ wouldn't grow properly, so he just... That's the worst part. We never... Why not? By the time I found out, his ship was already leaving. I told them those hostages were dead anyway. He just used them to make more organs. But they wouldn't listen. All they had to do was disable that ship, stop him from running. Maybe the hostages die, maybe they don't, but at least we... Just wish I could have stopped him. อ๋อไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยนี่ก็ชวนคุยอีกคน Looking for supplies? โอเคโอ้มีแต่ของแพง 60,000 แม่เจ้าปืนสไนป์นะฮะปืนไรเฟิลจู่โจมโอ้ของดีนะเนี่ยแต่ดาเมจกระจอกกว่าของที่เราใช้อยู่นะแต่ของเรามันช้าไปคุยเกมเน้นคุย Shepard, I'm glad you're here. ดีใจที่คุณรู้สึกดีขึ้น Good to see you smiling again, so to speak. I'm sleeping much better now. I guess I'm getting คิดว่า used จะ to เริ่ how มชินกับ quiet ความ your เงียบ ship is. ของญาติคุณแล้ว I still think a lot about my pilgrimage ก็ตาม though. ฉันมี I know Sterren's our top priority, but with all the worlds we go to, I was hoping to find something to bring back to the flotilla. ว่าเกาะยานได้ทำได้ You've still got a long way to go. You'll find something to take back. Yes, but it cannot just be some derelict ship my people can use for salvage. It has to be more than that. There's a lot expected of me. What's so special about you? It's my father. He's the senior member of the Admiralty Board. He's one of only 5 people who can overrule the decisions of the Conclave for the good of the migrant fleet. My father is responsible for the lives of 17 million people. Our entire race is in France, and I'm his only child. So are you some kind of heir to the Quarian throne or something? No, it doesn't work that way. My father's position isn't hereditary. I'll probably never serve on the Admiralty Board myself. Officially, I'm just the same as any other citizen. But it doesn't work that way in practice. People have always treated me differently because of who my father is. You must get all kinds of special privileges. I probably had it easier than most growing up, but it's not all good. People like my father have enemies, and they're not above using me to get to him. It must be tough on you. My people place a high value on family and ancestry. There's an unspoken expectation that I'll live up to my father's example. Everyone's waiting for me to do something great on my pilgrimage, something that will forever change our lives for the better. If I don't, it's like I failed, and that reflects badly on both me and my father. The work you're doing here is more important than anything any Quarian has ever done before. Yes, I know. But you have to understand Quarian culture. We're a very insular society. The events beyond the flotilla don't much matter to the average citizen. Our greatest dream is that one... There's still millions of Geth behind the veil. Until they're gone, our exile will continue. What would you need to bring back to make everyone happy? Something that would help us better understand the Geth. They've changed significantly since the exile. They've continued to evolve. We've done our best to study them, but it's not easy. They're very reclusive. Until recently, they never went beyond the borders of the Veil. And all the Geth we run into now are under Sterren's control. We'd need to find Geth operating on their own, independently. But I don't want this to get in the way of our mission, Shepard. First, we stop Steren. Then I'll worry about my own problems. Okay, พออีดอกไปแล้ว See you later. Bye. Bye ดอก Bye bitch. Bye bitch. ไปแล้วขึ้นยานของฉันนี่ความดีเราใกล้เต็มเปี่ยมแล้วฮะเต็มเปี่ยมไปด้วยความดี
ร้อยเดี๋ยวผมจะกลับซิตาเดลแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่ามีเควสเนาะเราจะได้ไปรับเควสด้วยหรือว่าไม่กลับดีวะGood timing, Commander. We got a transmission coming in from the Citadel. Top priority. ผู้บัญชาการเราได้สัญญาณจากซิตาเดลส่งเข้ามาเลยจากใคร Is it the ambassador? It's not his signature. I think it's from the นี่ council. สัญญาของเขาครับผมคิดว่ามาจากสภามาส่งมาเอ้าเสียไปก่อนละจากสภาอะไรเนี่ยถามว่ามาแท้แป๊บนึงนะอันนี้คือเควสหลักนะฮะโอ้โหอะไรวะเนี่ยงานเขียนเหล่านี้กี่อย่างวะเนี่ยคุณได้ฆ่าทหารชาวอัสซาริจากข้อมูลในล่าไปที่บนที่ซิตาเดลแล้วพบว่าภาษาของเธอได้เสียชีวิตแล้วโอเคไอพวกที่ให้เก็บอันนี้ผมจะไม่ทำนะไม่ค่อยทำเนาะเพราะว่ามันหายากนะฮะบางอันมันหายากเกินไปผมขี้เกียจซาราเลียนคนพบเพิ่มเติมถ้าเป็นให้ไปคุยไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าเกิดให้ไปหาเนี่ยกูไม่หาแล้วเพราะว่าเราอยู่ในอวกาศอะกูไม่รู้จะไปหาจากไหนนะในกลุ่มดาวโอเคอันนี้ข้ามไปคุณใช้ไดโบดิสที่มากครั้งในดาวกูดูให้ถ้ากูเจอนะอันนี้คือไปที่กลุ่มดาวอันนี้ก็ไปที่กลุ่มดาวโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะทำเควสอันนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราจะทำเควสอันนี้ให้แล้วก็มันบอกว่ามันมีสัญญาณติดต่อมาจากซิตาเดลนะเดี๋ยวผมจะไปเข้าไปแล้วกัน Good timing, Commander. We got a transmission coming in from the Citadel. Top priority clearance. ส่งเข้ามาเลย I'll take it in the comm room. Good timing, Commander. We got a transmission coming in from the Citadel. Top priority clearance. I'll take it in the comm room. ผมจะไปที่ห้องสื่อสารมึงต้องไปหามึงเหรอห้องไหนคือห้องสื่อสารอะเกมเนี้ยน่าจะอันนี้มั้งรู้อะกูมั่วละเฮ้ย Commander, something you need? I have to go. All right. กูต้องไปห้องสื่อสารอะกูไม่รู้ห้องสื่อสารอยู่ไหนอะที่กาแล็กซี่มีปัญหาแล้วอันนี้ปะนี่ไงนี่น่าจะเป็นห้องสื่อสารนี่ไง F5 ไว้ก่อน Commander Shepard, we've received information that may be critical to your mission against Saren. ของคุณกับเซเรนดีบอกมาได้เลย I'll take all the help I can get. We've received an urgent message from one of our infiltration regiments in the Traverse. You mean spies? Spectres tend to attract attention, Commander, but they are only one arm of the Council. Special task groups are often a better option for monitoring developing situations. We currently have several infiltration units scattered throughout the border regions of Citadel space. This particular unit was gathering intel on Saren. What did they find? Unfortunately, the message we received was little more than static. The infiltration team must be in a situation where they can't set up proper interstellar communications. But the message was sent on a channel reserved for mission-critical communications. Whatever they were trying to tell us, we know it was important. Considering your interest in Saren, we thought you might want to investigate this. Find out what happened to our team. The signal originated from the planet Vermeer. I'll look into it. The Council prefers not to become involved in the specifics of Spectre activities. We only want you to be aware of all your options, including Vermeer. Good luck, Commander Shepard. We will keep you advised if we learn anything else. โอเคดีมากไปละโอเคกูไปได้เลยใช่ไหมเซฟไปก่อนเซฟอันเนี้ยโอเคมุ่งสู่อวกาศพรมแดนด่านสุดท้ายผมจะกลับไปที่ซิตาเดลแป๊บหนึ่งนะแป๊บเดียวผมกลับมาลุยต่อใช่สิผมคิดว่าจะไปไหนล่ะอยู่ด้วยที่เนี้ยกลับไปรับเควสแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปดูของนะว่ามันมีอะไรขาย
บางทีเราจะได้เปลี่ยนชุดเราเพราะเราต้องเปลี่ยนนะเนาะ Commander, urgent message from Alliance Command coming in. I'll patch it through. Shepard, this is Admiral Hackett from Alliance Command. We've got a situation here. มีสถานการณ์ที่นี่และมีเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถให้ผมช่วย What do you need, Admiral? There's an Alliance training ground where we test weapons and technology in live fire simulations. One of the VIs we use to simulate enemy tactics in the drills is no longer responding to our override commands. It's gone rogue. Are you telling me this computer is thinking on its own? We're not stupid, Shepard. This is a virtual intelligence, not a true AI. It's not self-aware, and it can't access any external systems. We didn't do anything illegal here. Virtual intelligence support is critical to our military success. VIs process thousands of status reports and react in nanoseconds. No human can do that. We need you to fight your way through the training ground of the VI core and manually disable it. Can't you disable it remotely? Our fail-safes aren't responding. The VI operates on a closed network. It can't affect แค่คุยกันอย่างเดียวเกมเฮียนี้มันก็ direct access to its แดกเวลาไป processes. ชิบหายได้หานะ We could bomb it from orbit, but the damage to the facility would be catastrophic. We'd prefer to have someone shut down the core. Someone like you. I know Spectres answer the Council, but you're still human. You're still part of the Alliance military, and right now we need you. The VI controls all the facility's weapons, drones, and automated defenses. You're the only one that can pull this off, Shepard. Good luck. โอเคงั้นเดี๋ยวกูขอกลับซิตาเดลแป๊บนึง กูขอกลับซิตาเดลแป๊บนึงดูก่อนนะว่ามีใครคุยกับเราไหมถ้ามีคุยที่นี่เดี๋ยวเราจะคุยทั้งเดียวเลยเนาะอันนี้เรามาส่งข่าวเพราะว่ามันฟาดทำวิวได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรโอเคเรียบร้อย let's go ไปดูเอาอีนี่ไปแล้วก็เอาอีตัวนี้ไปยืนยันทีม yes sir Equalizing interior pressure. With exterior atmosphere. Logged. The commanding officer is ashore. Exo Presley has the deck. โอเคแล้วข้อความหน่วยลาดตระเวนอัสซอริโอเคไปที่รัสปอนเซตติไปที่ EMBA โอเคอะไรมึงใครเนี่ยยืนรอกูใช่ไหม Rear Admiral Mihailovic, 5th Fleet. ทางฝั่งเคารพ Commander Shepard, SSV Normandy. You don't know who I am, do you, Commander? I command the 63rd Scout Flotilla. You and the Normandy were slated for my unit after shakedown. Then the Council got their paws, claws, tentacles, whatever. They got them on our ship and you. I still serve the Alliance, sir. As a Spectre, I can advance our interests to the Council. You still know what color your blood is, Shepard? I don't begrudge the politician's decision to throw you to the Council. It's an opportunity. I do begrudge this over-designed piece of tin, though. The Normandy is a fine ship, sir. She's served us well so far. It's a gimmick, Commander. Useless in a stand-up fight. This experiment diverted billions from our appropriations bills. For the same price, we could have had a heavy cruiser. But no, we had to make nice to the Turians, throw money at a co-developed boondoggle. I'm here to make an inspection, Commander. Normandy is an Alliance warship. I intend to see she's up to snuff. We'd be honored to show her to you, Admiral. I'll just bet. Wait here.
I won't be long. เอ้าไอ้เหี้ยกูเพิ่งออกจากยาน Commander, I'm not happy. I'm sorry to hear that, sir. Who designed that CIC? Putting the commander aft of everyone else is inefficient. What if he needs to discuss with the operators มึง to มา where the เสือกอะไร battle? มึงเสือกอะไรกับยานกูเนี่ย Modified Turian style. They prefer commanders looking over their subordinates rather than in the middle of them. We wanted to see how effectively they can command with that setup. Reasonable goal, but they should have studied that in a lab rather than on a frontline warship. I had to shake my head at that drive core of yours. 120 billion credits at element 0 to make this thing able to move without giving itself away. You realize we could make drive cores for 12,000 fighters with that money? What good is it to hide for a few hours anyway? Useless. We can loiter in an enemy system and monitor traffic, or drop infiltration teams on enemy worlds. Normandy can be more effective than the Solarian STG. Maybe. But that's not the job of a proper warship. คนบินไม่ได้ใช้ คนใช้ไม่ได้บิน We're supposed to find and kill the enemy fleet, not count how many times their garrison goes to the bathroom. And we need to talk about your crew, Commander. Krogan? Asari? Turians? What are you thinking, Commander? You can't allow alien nationals free access to Alliance equipment? Between Saren and the Geth, we have มึง enough เสือกอะไร evidence. กับยานกู Treating เนี่ย other species with suspicion and distrust won't win hearts and minds. That assumes the hearts and minds are worth winning. That hasn't been proven yet. You have anything else to say, Commander? Any other justifications for the state of this vessel? I think the Normandy is a good ship, sir. Even if you disagree, you have to see that her joint construction and multiracial crew make the Alliance look better. Your job is to look good, Commander. The Alliance navies is to win wars. I'm not convinced Normandy isn't a waste of taxpayer money, but I am convinced that you believe otherwise, and that you'll use it to its best ability. I'll be submitting a report to the Joint Military Council. It will not be as negative as I'd planned. Good hunting, Commander Shepard. Make us proud. มาเสือกอะไรกับยานกูเนี่ย ปวดหัวเลย มาถึงพวกมึงด่าบ่นอยู่ใน In นี้ breaking news, Chairman Burns of the Parliament Subcommittee on เป็นเหี้ยอะไรกับยาน Transhuman Studies has been kidnapped ต้อง by เสือกเหรอ กูจะบินยังไงก็เรื่องของกู กูจะตะแคงบินก็เรื่องของกู กูจะเอาเอเลี่ยน10,000 ขาล้านขามาก็เรื่องของกูปะ มันไม่ใช่เรื่องที่มึงต้องมายุ่ง อะไรอีก Police อะ have been seen in Al Jalani, Westerland News. Would you answer a few questions for our viewers? What do you want to know? You've been given a unique position to represent our race. People want to get a sense of how you'll do that. อุ๊ยอะไรอีกอะ อ๋อ มีสัมภาษณ์โอเค Humans have been trying to get the respect of the galactic community for 26 years. With that in mind, what are your feelings on being the first human Spectre? The Spectres represent the best of ตอบแบ every บคนดี species ไง in the แบบ galaxy. หล่อ To be asked to join them is an honor. Some have said your appointment is the Citadel throwing humans a bone. Have you encountered any situations where the Citadel asked you to place its needs before the needs of Earth? ๆเพราะเขารู้ดี The Council is concerned with the needs of the whole galactic community. We're part of that community now. Our needs are on their agenda, but we're one of many. You really do believe that, don't you? You've been given command of an advanced human warship for your missions. Is there anything you'd like to say about it? Actually, the Normandy was co-developed by human and Turian engineers. Its design incorporates many innovations, all of which are classified, I'm afraid. So the Turians have knowledge of the Normandy that is being kept secret from the Alliance public? Do you think it was appropriate to hand Earth's most advanced warship over to the Citadel? I wasn't aware it had been handed over to anyone. I'm in command, and last I checked, I'm human. Same goes for my crew. Human, yes, but you do work for the Citadel now, Commander. Speaking of your new job, did the Council order you to sabotage human research concern on Noveria? มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมันเป็นความลับ The Council had nothing to do with it. There was an accident at Binary Helix Labs. In the interest of protecting the company's confidentiality, I can't say more. That's a surprising revelation, Commander. We've had nothing but stonewalling from Binary Helix.
Given your recent experiences, do you think humanity will ever get the respect it deserves from the galactic community? Respect's a funny thing. People always assume they deserve it. The truth is, respect is earned, and I firmly believe we can earn it. You're an idealist, Commander, but a sincere one. I hope you're right. One last question, Commander. Rumors back home say you're tracking a rogue Spectre named Saren. Do you have any comment on that? Mm. ตอบยากอ่ะเนี่ยวันนี้ตอบยากมากอ่ะถ้าตอบวันนี้ก็คือแบบมันการแบบโพร่งว่าเอ้ยสเปกเตอร์ของสภาเนี่ยเป็นคนไม่ดีด้วยไอ้พวกทุเรียนเนี่ยมันไม่ดีตอบกลางๆผมไม่สามารถยืนยัน I'm afraid I can't comment on whatever my current assignment may or may not be. Don't worry, we'll find out. The eyes of Earth are on you. Don't let us down. Thank you for your time, Commander Shepard. อีดอกเดี๋ยวก็ไปโอ้ได้มา 5,000 แค่กูคุยกันมายี่พวกนี้กูได้มา 5,000 ก็คุ้มกับที่กูเสียเวลาหน่อยโอเคมาไอ้ทุเรียนมึงมาคุยกับกูนี่กูจะดูก่อนว่ามึงมีอะไรมาขายกูบ้างตอนนั้นกูไม่มีตังค์ Heard about that, but I didn't realize it was you. Sorry, Commander. Just show me what you've got. I'll open the rare stock for you, Commander. Enjoy. ไหนดูดิไอ้ทุเรียนขายอะไรบ้างโอ้โหเหมือนที่กูขายบนคลังกูเลยเกาะหนักมึงหนักสุดได้แค่นี้เองวะเนี่ยปืนสไนเปอร์เกาะกลาง 70,000 เดี๋ยวค่อยๆเก็บไปแล้วกันนะบางทีมันอาจจะมีที่ดีกว่านี้ไปเดี๋ยวผมต้องนั่งยานไปนะฮะนี่ไม่ต้องทำอันนี้ยังไม่ต้องทำนี่โอเคเดี๋ยวเราจำชื่อไว้ก่อนไปที่ EMBAS ที่ไหนนะเดี๋ยวมึงเอาใหม่ดิกูลืมแล้วเนี่ยอะไรนะอันนี้โอเคเรียบร้อยกูต้องบอกใครเนี่ยต้องไปที่ไอสถานทูตหรือเปล่า Is there something else I can help you with? I should be Have going a pleasant now. day. Is there something else I can help you with? I should be going Have a now. pleasant day. เราต้องไปที่ไอเส้นสถานทูตนะฮะI can't believe I landed a job. Human, delighted, welcome. It is good to meet you. โอเคไม่ใช่แถวนี้ไอ้เชี่ยพวกมึงไม่มีโทรศัพท์ทำไมกูต้องมาบอกเลยเองคุยกับมึง So they finally did it. I knew one of your kind would make Spectre one day. I only hope you're better than the one they're sending you after. ได้ถูกต้องผมว่ากูจะดีขึ้นที่พวกเขาส่งI'll do everything I can to stop Saren. That's what worries me. Was there something you wanted? I'll be going now. Goodbye, Commander. โอเคได้อีนี่อยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นั่นโอเคน้องมึงตายแล้ว Commander Shepard, I am Nasana Dantius. I'm glad you're here. I must talk to you about my sister Dahlia. She's been kidnapped by slavers. อย่าโกหกผมเธอถูกลักพาตัวไป Dahlia's dead, Nasana.
And I know she was blackmailing you. And I was all set to try to manipulate you into hunting her down for me. But I guess that won't be necessary now, will it? You wanted your sister dead? If people found out my sister was a criminal, I'd be considered a security risk. They'd revoke my clearance or place me on administrative leave until she was apprehended. I shall transfer a little something into your account as a token of my appreciation. I'm sure you'll find the amount satisfactory. เงินไม่จำเป็น You're a diplomat on her way up the ranks. It could be handy to have a Spectre who owes you a favor. You make a good point. Anyone can come up with credits, but I can give you authorization to purchase prototype Asari mods. I will get you added to our manufacturer's preferred client list. I think you'd be very interested in what they have available. Goodbye, Shepard. It has been a pleasure doing business with you. Okay. Thank you for all your help, Shepard. แค่ได้เงินมาก็โอเคแต่ของที่นี่แพงหมดทุกอย่างเลยนะ30,000 40,000สุดๆก็300,000เนี่ยอ้อมตายโอเคเสร็จแล้วใช่ไหมถ้างั้นเราไปลุยอวกาศต่อไอของที่นี่มันก็ถ้าเทียบกันมันก็ไม่ได้ต่างกับบนยานสักเท่าไหร่อาจจะมีของแปลกๆบ้างบางชิ้นผมอาจจะต้องแวะกลับมาเองแต่ก็ไม่มีปัญหานะถ้าเทียบกันก็ไม่มีปัญหา In breaking news, Chairman Burns of the Parliament Subcommittee on Transhuman Studies has been kidnapped by biotic extremists. The biotics commandeered a freighter and were last seen in the Hades Gamma Cluster. No demands. โอเคเรียบร้อยจะไปอีกเควสหนึ่งStand by, shore party. Decontamination. เรียบร้อย Logged. The commanding officer is aboard. XO Presley stands relieved. เสร็จละมากูต้องไปที่หมู่ดาวดวงไหนต่อกรุณาบอกข้าด้วยข้าต้องไปที่แห่งหนใดไปที่เควสหลักสิจ๊ะเดี๋ยวเราจะทำอันนี้ก่อนนะไอพวกอันนี้มันคือเควสใหม่นะเดี๋ยวเราจะค่อยๆทำอันเก่าก่อนทยอยทำเพราะยังไงมันเควสหลักเหมือนกันเป็นละตรวจสอบเพื่อดูอันนั้นนี่ครบไอ้มึงเป็นแหละอันนี้คือมุ่งหน้าไปที่ระบบสุริยะในจัดการกับบนดวงจันทร์ของโลกเฮ้ยมีโลกด้วยเหรอไปที่ระบบสุริยะนะฮะเฮ้ยไหนลองดูดิกูอยาก Message coming in อะไรอีกอะ Patching it through. Commander, Miss Al-Jalani's story on you just aired. She shouldn't have ambushed you like that. เธอไม่ควรโจมตีคุณแบบนั้นแต่คุณจัดการกับเธอได้ดีมาก We had differences of opinion. I hope she at least believed my sincerity. You handled yourself pretty well, Commander. She came across like a raving idiot. Just wanted to let you know what the response was back home. I won't keep you any longer. Fifth Fleet out. อะไรวะโอเคเดี๋ยวเราต้องไปที่ระบบสุริยะก่อนนะฮะผมอยากเห็นโลกอะไอ้เฮียแล้วแม่งอันไหนคือโลกกูเนี่ย อันไหนคือโลกกูเนี่ยอันนี้ไม่ใช่โลกกูมันบอกให้เราลองมาดูที่ระบบสุริยะนะฮะแม่เจ้าแล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยแล้วอันไหนคือระบบสุริยะฉันเข้าไปดูได้เลยนี่หว่าอันไหนคือระบบสุริยะกูวะ อันไหนคือระบบสุริยะกูวะที่แป๊บหนึ่งกูขอเช็คคนดี8 กูยังจะเป็นคนดีกันเนี่ยแป๊บหนึ่งนะฮะมันบอกว่ามุ่งหน้าไปที่อันนี้ในระบบสุริยะในร็อกโคโอเคร็อกโคอันนี้ใช่ไหมตัว L โอเคออกเฮียกูอยากจะเห็นโลกอ่ะ
ตัว L นี่ใช่ไหมนี่ใช่ระบบสุริยะกูจริงปะเนี่ยใช่ไหมเนี่ยมันเป็นตัว L อันเดียวนะอันเนี้ยถ้ามีอีกอันเดี๋ยวกูจะต้องออกไปดูนี่คือระบบสุริยะกูเหรอวะเนี่ยเราเข้าไปดูก่อนไม่เชื่อแม่งอวกาศกว้างใหญ่เกินกว่าที่คนโง่ๆอย่างกูจะเข้าใจแม่งที่มันบอกว่าอยู่บนดวงจันทร์มันอยู่บนดวงจันทร์ของบ้านเราอะผมอยากเห็นนะมันจะแบกหน้ามาทำไมงั้นไปทำเควสหลักดีกว่าแต่กูอยากเห็นไงว่าแบบดวงดาวราวบ้านเราเป็นยังไงวีนัสเอิร์ธนี่ไงดาวโลกนี่ไงข้อมูลนะ Alliance ฉบับมาตรฐานนะฮะประชากรพื้นผิว 11.4 ล้านวงโคจรระยะ1 ปีโลกอุณหภูมิมึงเอาโลกกูจริงปะเนี่ยมันบอกว่าอยู่บนดวงจันทร์นะไหนพี่ไม่ไงกูไม่ไปกูมันบอกว่าอยู่บนดวงจันทร์เนี่ยกูก็จะไปอันนี้คือดาวหาแล้วไม่รู้จักเลยโลกตัวเองไม่รู้จักว่ะพลูโตไอ้นางจริงๆมีที่ไกลกว่าพลูโตนะแต่ในตอนนั้นมันยังไม่ใช่เหรอลูน่านี่ไงดวงจันทร์ไป let's go จริงๆถ้ามันลงโลกได้นี่ก็น่าสนใจโอเคเอาชาวโลกไปสิฮะถึงแม้จะไม่เต็มใจแต่กูต้องมีมนุษย์โลกไปมึงอะไปรอบนี้เอาไอเวนี่ไปเฮ้ยเอามันไปอะไรดีแล้วดวงจันทร์เฮ้ยชมจันทร์เลยไอ้นะนี่ไงโมเดิร์นมูนเลยนะไปไหนเนี่ยอันนี้คือที่เราต้องไปแต่กูอยากจะมาตรงนี้มาสกิดต่อมเสือกกูไอชาวทุเรียนมานี่กูจะเช็คปืนมึงก่อนเช็คเกาะมึงก่อนโอเคใช้ตัวนี้ไปเกาะมึงไม่มีดีกว่านี้เนี่ยไอทุเรียนเอ้ยไม่เดี๋ยวต้องหาเกราะไอ้พวกทุเรียนอะไรพวกนี้มาใส่ให้มันด้วยนะแต่ไว้ก่อนนะยังไม่ต้องจริงจังมากนะไปแล้วโอเควิ F5 เลยเทคออโอเคเรียบร้อยต่อไปก็มาตรงนี้ลืมเซฟใหญ่โอเคต้องเซฟใหญ่ไปด้วยนะฮะเผื่อเกิดข้อผิดพลาดเพราะว่าเซฟเร็วเนี่ยมันจะเราได้ใช้บ่อยๆเนี่ยต้องเซฟบ่อยแค่อยู่ฝั่งกูมาผิดทางโอ้นั่นคือโลกยิงไปที่โลกเลยอยู่ไหนวะยี่มันมีทางไปใช่ไหม
ลดต้านแรงโน้มถ่วงเลยนะลดต้านแรงโน้มถ่วงไปทางโน้นอะไรวะมันพยายามจะยิงเราอ่ะมีอะไรที่กูต้องเก็บไหมน่ามีเดี๋ยวเราจะลองไปตรงที่ไอ้พวกศัตรูมันยิงเรานะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วนะอะไรเนี่ยไอ้มนุษย์มึงมาคุยกับกูดิกูยิงหมดแล้วเนี่ยมุ่งไปที่ระบบสุริยะเนี่ยและจัดการกับพวกดวงจันทร์ของเราต้องลงใช่ไหมตัวไหนน่าจะอันนี้ลองดูก่อนนี่ไงโอ้โหลงไปเลยเนี่ยเซฟก่อน แสดงว่ามีเรื่องฮะถ้าลงมาอย่างนี้แสดงว่ามีเรื่องนะเปิดมีถังระเบิดให้กูด้วยแสดงว่างานนี้มีเรื่องทำไมฮะมึงไปไหนของพวกมึงกันน่ะอุ้ยโอเคแม่งมันคุกวงในเราเมื่อกี้เกือบไปละไอ้เหี้ยเอ้ยปัญญาประดิษฐ์มิน่าเทอร์มินาเตอร์จะครองโลกมันเป็นปัญญาประดิษฐ์เสมือนเฉยๆนะไม่ใช่ระบบ AI นะมันหาใช่ AI จริงไหมเป็นแบบก่อนจะเป็น AI นะฮะF5 ต้องเช็คตัวรีเลย์ว่าต้องระเบิดทิ้งใช้ความรุนแรงแก้ปัญหาก่อนหลบไปสิจอมันจะให้ผมทำอะไรเนี่ยมึงจะให้กูทำอะไรมึงไม่มีปุ่มให้กูกดเรื่องใช้ความรุนแรงที่ถนัดนักร้อย โ
เสร็จแล้วใช่ไหมกูทำอะไรเนี่ยทำลายนี่3 อันอะไรวะเนี่ยกูจะไม่ทำแล้วนะไอ้เหี้ยไม่บอกเหี้ยกูสักอย่างถ้ามึงไม่บอกเลยกูสักอย่างกูจะไม่ทำแล้วนะเควสเหี้ยเนี่ยอะไรก็ไม่ให้กูสักอย่างอะไรวะfor 1ทำลายท่อสายทั้ง3ท่อสายทั้ง3นี่ปะขึ้นไหมไม่ขึ้นไม่น่ามีอะไรแล้วงั้นไปแล้วนะกูหาไม่เจอเนี่ยมึงไม่ขึ้นกูก็ไม่สนใจแล้วนะเดี๋ยวค่อยว่ากันกูอาจจะมาทำนอกรอบแค่ไม่เปิดกล่องหาไม่ได้เลยเปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องเปิดนะไปพี่เดี๋ยวไว้ผมมาทำนอกรอบแล้วกันนะนี่ไปดีกว่าแล้วอุ้ย3 ทุ่มครึ่งแล้วเนี่ยโอเค3 ทุ่มครึ่งก็3 ทุ่มครึ่งโอเคงั้นก็น่าจะพอได้นี้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมตื่นเช้าอันนี้ผมเล่นรอบ2เพราะว่าเกมนี้มันยืดนะบางอย่างมันยืดเพราะว่ามันต้องคุยนู่นนี่นั่นนะก็จะเสียเวลาหน่อยนะโอเคก็พอก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า